Na noda italanoa edaidai e yaco ena dua na rusa levu na Jiu. E sega ni matata ena iVola Tabu se soqo ni cava beka oya. E tolu na soqo lelevu ka ra dau lakova na Jiu ki Jerusalemi. Na kanavata ni Lako Sivia, na solevu ni Penitiko, kei na solevu ni vale vakacevaceva. E wavoliti Jerusalemi na bai vatu levu ka levu na kena matamata ni koro. Na matamata ka curuma na Karisito e vakatokai na matamata ni sipi. E dau curutaki kina na sipi ka ra savataki ni bera ni ra laki vakacabori ena valenisoro. E dua na matamata e dau voli kina e dua na turaga lokiloki ka omalai, e sa davo de tu ka yabaki 38 nona vauci tu ena mate koya. Ka sa ciqoma e vu ni yalona ni sa na sega ni rawa ni silima na tobu ni sisili ena gauna e dau yavalati kina na wai. Meda raica sara mada na cava e qai yaco ni rau sota na lokiloki omalai kei na Karisito. Au via bula. Noqu Turaga, sega tale qai dua ni kauti au ki na tobu ni dau yavalati na wai. O iko via bula. Niu dau sasaga meu toso, ia e dua tale e muri mai sa lade i liu ki wai. Tu cake, taura nomu davodavo ka lako. Vakasauri, sa bula. Vakasauri, sa bula ko koya ka taura na nona idavodavo ka lako. Praise the Lord. Eda vakavinavinaka vua na Tui ni tui, ni vakarogo vua na sui kei na yago ni tamata. Na veika era kaya na daunivuku e vakacala na Luve ni Kalou. 38 na yabaki nona tu vakadua. Rau sota kei Jisu, e yaco na bula. 38 na yabaki nona vakaulubale. Ulubale voli me na saumi kece vua na Tui ni gauna tawamudu. Haleluya. Me rokovi na yacana. E vakaraitaka na kosipeli e va na kaukauwa ni nona veivakabulai ko Jisu Karisito. So na gauna e vosa ga e yaco na bula, ia ka so na gauna e dau vakayagataka na kaukauwa ni nona veitabaki. Ena Marika wase 7 tikina 31 kei na 37, eda na raica kina na nona vakabulai e dua na didivara ka galo talega. Na italanoa ni cakacaka mana dina oqo e kunei duadua ga ena ivola ni Marika. E tarai Marika na cakacaka mana levu oqo ka vakauqeti koya me vola na nona mai vakabulai e dua na matanitu tani. E tukuni ni a lesu tiko mai ko Jisu mai Taia kei Saitoni e drau vakadrau na lewe ni vanua, era kauta mai na nodra tauvimate me ra mai vakabulai. Koya na turaga oqo e vara na daligana ka dredre ni vosa. Ira na vara era dau biliraki tu ka sega ni kauwaitaki. Era raici sobu ka vaka me ra beci tu. A ra sa kauta mai vei koya na tamata didivara koya. A sa taura na soso ko Jisu ka kasivita, ka tabaka na daligana ka kaya vua, Efata. Ka kena ibalebale mo rogo mai. A sa rogo ka vosa ka tukuna na nona Sa duri na wamalai ka taubale na lokiloki. E ka vou na ka e vakayacora ko Jisu Karisito ena nona bula voli kei ira na nona tisaipeli. Era saga tiko ga na dau ni lawa me ra vakacala na veika e a vakayacora, ia sa sega ni ra tarova rawa. E totoka na nona vakamacalataka o Luke ena nona kosipeli na nona rai na mataboko. A rogoca ko Patemo na nodra maqusa kei na nodra mawe na tamata, me vaka ni vinaka sara tu ga na daligana. Sa tekivu me vakataroga ko Patemo se na cava e caka tiko. Na kosipeli na Maciu kei na Luke e rau tukuna ni ra sa sauma yani na lewe vuqa. Eda rawa ni vakila na nona marau salavata na nona lomaleqa ni sa lako siviti koya tiko na Turaga ko Jisu na nodra inuinui duabau ni vakabulai. A sa qai kala ena domo i levu ko Patemo ka kaya, A sa tu vakadua ko Jisu ka kaya vei koya, Dou kauti koya mai kivei au. Na cava o vinakata meu cakava kivei iko? Vakavuvuli, au via rai. Na nomu vakabauta sa vakabulai iko. Vakasauri sa rai na matana ka sa muri Jisu voli ga. Au sa rai rawa. Ko Jisu Karisito na Tui Tawamudu e vakarorogo vua na mataboko e rai kina. Sa rauta me ra rere na dau ni lawa ni ra sa raica na nona veivakabulai. Era namaka me turaga ni valu qaqa vakayago, ia era kidacala ni valuti na meca vakayalo ena siga koya. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Na veivakabulai nei Jisu e sega wale ga ni bula mai kina yago. Ia, na nona kaukauwa vakalou, na nona loloma kei na nona veikauwaitaki, me vakayacora kina na nona itavi vakaMesaia, me vaka sa parofitaitaki tu ena Veiyalayalati Makawa. Ni nona loloma e vakatakila kina o koya ni o koya na Mesaia, na Luve ni Kalou. Na nona veivakabulai kei na nona dau vosota tu, ia na nona vosota tu na vei iko na nona kaukauwa. E bokoca kece na nomu ivalavala ca kece ga. Ia o koya na Kalou e tiko vata ga kei keda. Na kaca vei iko na wekaqu, dede ko sa yali tu mai na sere ni Kalou. Bula vinaka tu se ko lokiloki tu. Se o voleka tu mai na sere ni Kalou. Lokiloki beka tu na yalomu. Levu ni osooso. Sa boa kina na nomu tamata Jisu. Sa vaka me didivara na daliga.